Вайн юкъахь цхьацца дегӀан меженаш хуьйцуш зударий бу-кх, шайн Дала хьаделларг «Алхьамдулиллахь» ца олуш. Дала хьаелла йолу хазаллех, и хазалла дӀаерг хилар, и адам ша къанлуш хилар, оцунна ойла ца еш цхьацца зударий бу-кх вайн юкъахь. Хазалла хӀун ю зудчун? Ийман, гӀиллакх, оьздангалла, яхь, лела хаар, йоккха хилчий, елчий шеца дуьсур долуш долу хӀума. Цхьацца болу зударшна моьтту, шайн Дала хьаелла хазалла шаьш хийцича, шаьш хазахета. Оцунах лаьцна цхьа жиммал дийца лаьара суна шуна. Со яра WhatsApp чохь блог лелош, соьца связе елира цхьа косметолог. Раиса, цхьа чӀогӀа хала долуш долу хӀума дийца лаьара шена хьоьга. Хьадийца аьлла, леррина ладуьйгӀира ас оцу зудчуьнга. Дийца йолаелира иза. Ша яра боху Россе деша яхана косметолог. Шен ваша вара боху реза воцуш, сан йиша, ма чӀогӀа ца лаьара шена ахь и деша, ма хьарам хета шена и болх, шен вешига элира ша боху, хьанал бан йиш йолуш ма ву иза, ша хьарамчу хӀуманна тӀе гӀур яц хьуна. Ша хьанал дӀайоьдуш яра боху, цул тӀаьхьа цхьа жима хан дӀаелира боху, болх беш ахча гӀийла хуьлура шайна. Балхаца хало а дара шайна, ахча ца даккхалора шайга дика. Цул тӀаьхьа цхьацца зударий бохура боху шайна: хьовсийша, шайн хӀусамдай хӀокху зударшца сакъоьруш ма бу, кхаьрца къамелехь, зӀенехь бу кхуьш бохуш. Оцу зударшка а хьовсе, холчохь и зударий болуш, шаьш дуьйцура боху цаьрга: иштта хаза лелахьара шу. Шун хӀусамдай лелар ма бацара оцу зударшна тӀаьхьа бевлла. Ша жим-жима шайна ахча дезарна, витаминаш ма ду оха шуна чу дуттуш, зуда хаза хила езаш ма ю бохуша, хьанал дерг, хьарам дерг эделира шайн боху, ботокс эр ду-кх цунах. Уьш чу юттуш, марш, цхьа наращивание еш, цхьа тӀейохкуш марш, цхьацца хӀумаш жим-жима дӀадолийра шаьш боху. Амма шена хала дара боху иза, шена хаьара иза, Дала ца магийнарг шаьш юкъа эдеш дуй. ХӀетте со юкъа сайн ахча доккхуш, сан берийн рицкъ ду-кх хӀара, бепиг ду-кх ас сайн доккхуш дерг бохуша, шена магадора ша боху. Церан хӀусамдай бу-кх оцу зударшца, зӀенехь болуш цаьрца къамелаш деш болу, хӀара зударий хаза бан гӀерташ ю-кх со бохуш, и жим-жима, аӀузубиллахӀ, чудуьллуш, васвас деш, магош хилла цара шайна. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀаелира боху, карадогӀуш ахча дара шена, оцу ахчанах йоккха еш яцара ша, цунах хуьлуш и ма беркат дацара шена. ХӀокху дуьнен чохь да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу шен вешелла а хьоме хӀума дуй те аьлча, хӀокху латта тӀехь цул дика стаг волалур вуй те аьлча, дика ваша вара шен боху. И ваша дӀакхелхара шен боху. И дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀара дуьне шена тӀедуьжура. Цул тӀаьхьа Делаца чӀагӀо йира ша цуьнан каш тӀе а хӀоьттина: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа, сайн вешин дуьхьа, кхин лелор ма дац ша», — аьлла, и болх Ӏадбитира ша. Раиса, бохуш дуьйцура цо. Шайна хьанал деш, хьанал-хьарам эдина, ма чӀогӀа талхийна-кх вай адам. Ас эр дара шуьга, зударий, уггаре хьалха оцу тӀе буьгуш верг и боьрша стаг ву, оцу зударшна тӀаьхьабевлла лелаш. ШозлагӀа эр дара ас, шаьш хаза хилахьара-кх тхо оцу боьрша наха хьа а хьовсуш, тхуна тӀаьхьаболахьара-кх аьлла лелаш болу и зударий. И зударий иштта кечбелла араболуьйтуш церан дай, церан наной, церан вежарий. Иштта и зударий хӀаллакбеш болу и косметологаш, хӀокху юккъехь аша цхьана зудчунна тӀе ма латтаделла аша и къа, хӀокху юккъе хьийзаш дукха нехан къинош ду шуна. Юртда, Ӏелам-нах, и эрча йолуш йолу и зуда, массо а бӀаьргаш да хьаббина ӀадӀийча, эрча долуш ду иза. Зуда эрча ялча, эрча долуш ду къоман юккъехь денниг. Вай къам сийсаз хилла, уггаре хьалха къам сийсаз маца хир ду аьлча, аьлла ма ду, зударий эрча бевлча, зударшкара эхь дӀадаьлча, и вайн юккъера дӀа а даьлла.